an tréimh se gard ina míon asparagus a sheisear, bíonn ar fáil go farsing in ullmhaithe, siopaí ferme agus siopaí speisialta. Go minic cuirtear le huimheacha é, bíodh siad scalta nó mar uileáin nó mar turtín ar nús quiche. Inneo, beidh misigh déanana quiche ach quiche Planda bhunaí a bhééis a gceist. Sin chéadú dhéanas mé ná an Taosrán aoine. Tá plúr am an seo, agus beidh mé gúsáid margarine chrua. Rubig salann, agus chun blas ar nús suirt cáis de thuirt gon Taosrán beidh mé gúsáid calóga giosta cothaíoch. Agus tá mé dtír chun an margarine a chiimilte isteach go maith le mo chuid lábha. Agus hat tú geireadh igecht ar nús suirt grábhróga arán. Níl tú geireadh an nummarcha dhéanamh, mar níl tú geireadh go mbeidh sé róthe iad a chuid lábha. Tá mé ansásta leis an igecht sin anois. Anois tá mé chun tobair beag dhéanamh i lár an bogha, agus chuir mé isteach rubbeag uisce. Thart ar 3 mil. Agus é chiimilte isteach. Agus tá sé tíocha chéile go máis. Anois tá sin am an Taosrán a raibh amach. Tus mé le rubbeag plúr ar an dromchla, mar níl mé gur go mé an Taosrán gramí leis. Nuair tá tú ag raibh amach Taosrán, tá sé go maith gúil an dró céin an tamar fad, mar sin tá mé gúil ó thua ó yeast, agus an sin nuair chasas mé timpeall é, beidh mé gúil ó thua ó yeast a ríist. Sa chuí sin tá níos mó smacht am ar an chrua. Mar sin an bailach is éasca é seo dhéanamh ná an Taosrán a chur ar an cranfuinse agus sin é a leagan ar an stán. Agus tá sé antábhachtach gan é bhrú isteach rótharbh, catú bheith cuairmach leis agus dúrch le ceadró titim síos leis féin mar sin. Nis tá clás ionintach am an seo, dúrch tá mé chun an cranfuinse chur trasna ar go héadrom, ní mé gur an nummarcha bhrú chur air. Nach chuis sin dochreidse, nis is féidirlumm fáil ré leis an Taosrán gan éon stray. Agus tá an ón Taosrán fáceat le quiche beag bídeach a dhéanamh chuid féin freisin. Anois tá mé chun rubbeag scogail a chur ó sa cín. Agus tá mé chun cúpla scín a ágáil air, sa chuí go mé sé ar fad chortham agus nach mé aon chuid ag ardú. Mar sin is teach sa gcuisnar leis ar bhar thart ar genú méid. Anois tá mé chun an asparagus a ghearr ag uileann le suirt chrua deas a chuirt chomh. Tá an tuisce ag broch, mar sin is teach lób, díorch ar fran núméid. Tá an asparagus ré agus tá mé chun bogha mór uisce fuair agus leacáir úsáid chun é fuarú lárach. Tá an tuisce fuair ag stoppa an próisis cócroachta agus anois be an dá deas beoga sin fácaí ar an asparagus. Anois tá cuite go lína réile chuir le chéile, agus isteach leis an asparagus, agus rins piseanna a bhí róteach tá siad réile anois, an Quiche Feta Planda bunaí agus na scallion. Bag méid sin go leithíomh go fóil agus tá sé nám anois an Taosrán ó chur isteach san ain. Dún cínte ganú hinna róní stearnaí agus na scanna teagha dógáil gon scragal leat. Agus méid fannach leis an Taosrán, tá mé chun bainne soighe a bhasca le mustard Dijon. Deich ná ar Taosrán bhach daoine chur measc an uimhe air chun an chrústa chruthú, ach ní bheith mé gúsait uimheacha mar se dúine se seo an job céine. Tá sé brena go deas. Anois chuir mé an measc anseo ar an Taosrán. Díorch clúdach éadrom. Is teach san ain a rís leis ar feadh thart ar 5 nóiméid, tá mé gcuireadh go mé an measc an sin teirm agus mé chrústa deas air. Agus méid fannach leis an Taosrán is féidirlumm an cuid eile gon lína dhéanamh. Mar sin an príomh-chomhaibhar ná tofu. Dinan an tofu an cinál ról cinenne le huimheacha, chomá le tofu tá sauerkraut. Tá agéid leachtach I sauerkraut agus cruthínte sin blas ar nús cáis. Grán plúr chun chuileróid a chuine le chéile. Calóga giosta chun chuir leis an blas ar nús cáis. Rudbeag plúr sheisearnach. Rudbeag ulla. Rins turmeric, mar tá muidir gur dá deas buí.
agus tá an comhábhar seo fíor hábhachtach. Tugtar salann dubh agus tagann sé ó sléibhte bolcánach ina bhfuil go leor sulfur an. Mar sin tá blas cosúil le sulfur go ddíreach cosúil le uimheacha. Rud mustard Dijon díreach rúnaí bebídeach agus sú Líonadh. Agus an rud dearnach ná bainne soighe. Fabín Sa mabhainn seo tá an asparagus, na piseanna, na scallion agus an Quiche Feta Planda bhunaí. Tá cuma iontach seo. Chun é chríochnú díreach cúpla calóga almond. Is seo san aon leis ag 100 céim ar feithart ar 3 númid. Ansásta lei sin. Tá mé ansásta leis an igeach tá sé ag fannach le céine thar cín, marall ar an grán flúr agus an plúr sicbhiseanach. Tá sé furfa gon tam seo an bhliain.